Varstu þokkalega sáttur við ykkar leikja hérna í kvöld? Já, markmiðið var bara að verja þeim og vera meira í baráttu þetta eigum. Það myndi skila okkur sigri, það gerði ekki í kvöld. Það gekk út einu svolítið. Þið lögðu ykkur alveg að fóra fram hérna í kvöld? Já, það var markmiðið með hinu leikunum gekk það ekki alveg nóg. Það skila okkur bara 30 stiga tapi bæði skiptinu. Það var miklu meira klófus enn það vegur fyrir náttúrulega. Þið myndu að vera svona aðeins meira að fara en þetta er einfallega svolítið sterkt lið. Svo með bekkin Ella, Paxel og Óla á bekkum, þá hlýtur þetta að vera gott lið. Það voru bara sterkar en við. Hvernig að þú lítur svona aðeins í tímabilið, hvað getur það sagt svona? Það er þér persónlega og það er þessu unga lið. Já, bæði hjá mér og liðinu, þá erum við svona upp og niður. Óttum góður rönn, fyrir leikir, sigurleikir og svo bara niður til 22 leikir mér eða eitthvað. Svo bara allir liðnir í leikamstöðum og allir góður í leikstöðum. Var það svona á tímabilið sáttu fyrir þér eitthvað svona? Var eitthvað sem komið þér á óvart? Nei, eitthvað, ég veit að Frikki og Einar var svona undirbúið mjög vel sumarið fyrir. Við leiktum þetta og finnum allan mikið svona styrktarmun en þetta var maður tilbúið. Þið virðist vera, þú og Elvar, góð ungi leik, þið virðist nú vera frekar óhættið við þessa kalla. Það týndur bara á öllu sem maður verð. Ekki annað en. Skiptir ekki máli hvort það sé spúlvokk eða eitthvað strákar í drengjafull? Nei, alls. Það er bara að virðinu fyrir öllum og taka öll. Finnur fyrir því svona, er eitthvað reynsla sem náður í hérna á tímabilið? Já, klálega. Það er eitthvað maður þarf að gera þess að vera góður í hverju deild og svo þarf maður að gefa krökkunni fyrirmynd allir geta gert þetta. Hvernig líst þér á næsta tím? Hvernig verður Njarðvíkingar næsta tímabili? Það verður bara miklu betra. Ég náum okkur vonandi að vera betra sæti í úrslitakeppninu og sjáum til hvað gerist þar. Fara menna í eitthvað páska eða sumarfrí eða verður byrjað að vinna aftur? Þið nú þekkta fyrir smá vinnusemi þessi ungu guttar. Það byrja bara undirbúninga núna fyrir úrslitaleikina í allir meir í 11. drengja og úlingarflokki og svo bara Norðurlandamót og svo sem kemur aftur sumarið fyrir EM. Það er ekkert frí.